Aku pilek, hidungku mampet, aku batuk. Suka bingung gak sih kalau anak lagi bapil pasti tidurnya jadi terganggu. Semenjak aku ketemu minyak telon plus dari Cinta Mama, aku udah gak khawatir lagi kalau Nala bapil. Ini tuh membantu meredakan batuk dan pilek Nala. Selain aromanya yang wangi dan juga bikin kita tenang, ini tuh juga bisa bikin anak kita tuh tidurnya lebih nyenyak dan pastinya bikin hidung gak mampet lagi deh. Kalau anak lagi bapil, jangan dikit-dikit langsung dikasih obat deh. Mending pakai minyak telon dari Cinta Mama.